Assalamu alaikum, အားလုံးမင်္ဂလာပါ။ ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ technical အခက်အခဲလေးနဲ့ 14 မိနစ်လောက် နောက်ကျတာကို နားလည်ပေးပါလို့။ Te añára de asé aziya 9 anniversary Rohingya genocide day babote kessú añára hotá tire hoiyum. Tar baade ín hoi baade añára de asé kessú key message ókkol hoiyum. To foila cúrur maze añárar zein panelist ókkol asé, ibáre añí onoráre giya gorí di. To foila cúrur dike añí onorá beggúne añáre sino. Añí de asé ARNC r de asé chairperson. Ar dui lombor maze ore deha za de U Saw Mi hoó de ibá, de asé hás gorí, añárar de asé ibá international refugee consultant, ar ARNC r de asé vice chairperson, beci deri ór koumor ham gorer de ibá. Ibá baade ar uggwá de asé Mister Shafiq Rahman, ibá óilde founder de deputy director Rohingya Literary Foundation, tar baade ibá uggwá poet, tar baade writer, tar baade Rohingya de asé human rights defender, yar baade genocide survivor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duniyar kuna kuna asó de Rohingyar murubbi hozorot ókkol, bái boináin ókkol, de asé nojuwan ókkol, ar de asé hás gorí refugee camp or, ar refugee bái boináin ókkol, zetará aijja 9 bosór foijjonto kúb ocánti perecanir mazé asó. Te onorár muntu añí aziya házir óiyi. Te beci lamba thaim baade añí de asé refugee r babote ham gorí, kintu de asé siyasi field ot mazé Rohingyar hédmotolla ariya, social media t ar de asé oinno oinno hono torika loi muntu aiyóre de asé onorár hétab gorí hotábattara hoó no za. Kessú kessú leká fora tura mura goijjí, oinno ham ókkol goijjí, de asé mane humanitarian field or mazé bout kessú ham gorá giyé, aijja 32 bosór foijjonto koumor hédmotor mazé así. Te aziya de asé añárar Rohingyar uore genocide de 9 bosór furaiyé. Ei 9 bosórot de asé aijja yadgarir dinor mazé añí de asé onorár muntu hétab gorí kessú hotá hoibálla mouka faiyí de yían uore beca beci cúkuriya. Te añár brother, añár bái, añár fuañijja, añár de asé mane hamnoci, añár beci jan pecan de asé mane añár dust, añárar de asé ARNC r chairperson, janab Abdur Razzak Ucci Mamun sábe onor Burmese zubanor mazé aziya de asé nani 9 bosóror anniversary r de asé yadgarir dinor mazé añárar Rohingyar de asé mane yadgarir dinor yíanor de asé yadgarir fúañti fúañti añárar de asé mumikká masla hól ói baade añárar de asé zindigi bála cántir ikká zai foóñsibálla añárar Rohingyattu ki ki zorurot óiye inor babote beci lamba gorí tofsilor sáte buzáiye. Añárar de asé mane mumikká, añárar de asé hóab, añára ki saidde, añára hoçé zaidde, inor babote lamba gorí bála gorí buzáiye. To hás gorí de asé añárar murubbi hozorot ókkol, añárar koumor de asé leader ókkol, activist ókkol, itarareyó de asé kessú de asé mane hotábattara hoiyé. To in tinor uore de asé onora beggúne gour goríba buli acá gorí. To inor de asé Bormís zubanot hoiyé, zetaráttu niki Bormís zubanottu, Bormís zubanor mazé buzíballa ekkán gorí hosto asé, duk asé, tarare de asé mane añí Rohingya zubanor mazé, barir mazé buzái dim buli acá gorí. Toi aijjar de asé, ei de asé añárar genocide or yadgarir din, 25 August, ibá de asé Rohingyalla buli beggúne hoódde endilla, onora fúnodde endilla, añáralla buli ekkán de asé beci perecanir din, añáralla aijja ekkán hala din. Toi añára yadgarir fúañti fúañti añáráttu de asé mani mumikká añára kibábe boçiyum de, kibábe zaiyum de, yíanor uore añáráttu beci, beci kéyal diya foribó, bana yadgiri goille noóibo. Añáráttu mumikkálla, añárar de asé future olla, añárar mustakbalolla buli ki goijjum de yíanor uore asól kéyal goron nan, yían de asé añára yadgari banaiyí de yíanor maáni uçíbo de. Banai yadgari goille no óibo. Yadgarir fúañti fúañti mustakbalolla báfi za foribó. Toi baade yián yadgari yián goridde yián dase mani uçíbo de. Toi ze tará niki ei dase jenosaidor dase giyar mazé foriyóre, jenosaidor fandot mazé, jenosaidor dase mani zulumot foriyóre ze niki añárar koumor dase manúic ókkol nizor jan hárai felaiyé, nizor dase mal hárai felaiyé, nizor don dolot hárai felaiyé, nizor fuzi hárai felaiyé, nizor dase zomin udda háraiyóre dase aijja bidecót zai tar falat tore duniyar agagura dase mani zindigi bosoti gorer. Toi itara beggúne mani dase añára ar ekkán dase insani zindigi ammottú dase noiya kengóri gorí faijjum, yiánor uore añárattu mani suc rakibálla buli añí dase hoitam sair. Toi añí uggwá Ruáingga hísabe yián dase aijja añálla buli kúsusi ekkán din. Toi añí nize baziyó dase fil safar goijjí, ei dase decót mazé. Añár uore bout kismor zulum óiye, onora dase mani ke ki fúinno de táit fare, no fúinno de táibo. Toi bout dhoilla zulum añára háiyi, te tolla jenosaid survivor hísabe, añí uggwá jenosaid survivor. Toi hondilla insanor uore, añárar Ruáinggar uore zulum sete moi dinor uore añí nize baze dase suke dekí de uggwá manúic. Toi entu dase mani yiánoré bana báfi báfi táke tákon nan hono añáralla ham no. Añárattu iín, iínoré dase mani iínottú añára kessú sobok loiyóre, añárar diloré mozbut gorí, añára muúmikká baçon nan, yián dase añáralla dase ki hoó, zoruri. Añárattu yián be gorí za foribó. Toi yiántu bade arekkán ki hoitam sair hoitó gile, te añárar histori mani dase, bana añárar manúic dase zulum háiye, añárar manúic dase nuksan utáiye. Toi bana yián hono bana añárar Ruáinggar histori no, añárar Ruáingga dase nizor diloré mozbut gorí, nizor dase mustakbalolla buli añára aijja foijjonto dase basi tákiyóre, añárar dase insafolla, añárar hókolla, añárar dase nizor dase añárar baddadinna zominor mazé dase cántir sáte abbar zindigi gorí faribálla añára kucíc dase de yián, yiáno añárar histori. Bana añárar uore zulum goijje, maijje doijje, háitte de, yián zendilla histori, baade añára muúmikká kucíc gorí de yiáno dase añárar ekkán histori. Toi jenosaidor dinor mazé añárattu iínoré dase bec bec gorí hoó foribó, añára dase safar goijjí de iínottú sobok loiyóre muúmikká añárar zindigi mozbut óibella, añára insaf faibella, añárar hók faibella, añárar dase mani baddadinna zominor mazé añára baddase uggwá insan hísabe zindigi gorí faribella, añárattu ki gorón saá de, ki goríbella añára kucíc gorí de, iín ekkán dase añárar histori buli añárattu mani lowa foribó. Toi etolla añára beggúne zedukkún manúic dase, añárar dase decóttu, decót mazé, ei jenosaidor zulumot, ethnic cleansingor zulumot, zulum háiye, nizor dase jan hárai felaiyé, nizor mal hárai felaiyé, nizor fuzi hárai felaiyé, nizor dase sompotti hárai felaiyé, nizor dase zomin udda hárai felaiyé, dece bidece ói giyé goi. Toi itara beggúnoré, itara beggúnor dase mani ei safar goijjé de yiánoré, no? Samna goijjé de yiánor uore dase mani añí beggúnoré dua dilam, beggúnoré dase salute goillám, no? Toi añára aijjó foijjonto basi así, jane basi así, toi añára incállah, añára dase muúmikká, añárar zindigiré oinno uggwá duniyar mazé izzot ola koum hísabe boniyóre muúmikká zindigi gorí faribálla añára kucíc gorí zaiyum. Toi añárar dase awazoré muúmikká tula foribó. Toi añára aijjó foijjonto jane basi así, añárar awazoré dase usol gora foribó, awaz dhoóñr gora foribó. Toi añárar dase mani awaz aijjó foijjonto basi asé, jano basi asé, awazo basi asé, añárar dase identity, ziyán niki añárar ekkán Ruáingga identity asé, yiánolla buli dase, yiáno aijjó añáralla basi asé. Toi añárar dase dilot mazé, añárar dase ki hoó de, acá, ummid, yiáno añárattu basi asé. Na? Toi etolla ei Genocide Remembrance Day, iban, yián dase mani ki hoó, añára ehón hoilam de endilla, zetará dase duniyattú giyé goi, cóhid ói giyé goi, taráre dase añára salute goillám de endilla, añárar dream ore dase mani muúmikká basaiyóre, añárar future olla, mustakbal olla ham gorí zonnan, yián dase mani Genocide Remembrance Day bonibo de. Toi ehón añára jenosaid óiye, añárar uore zulum óiye, añárar uore dase ocánti óiye, añárar dase nainsafi goijje, iínoré dase yián kiyólla óiye de bó, yiánoré ekkána gorí añára zasai gorí sai. Saite goilé duniyair mazé insanoré dase, Allah taala insanoré banaiyé de ére, insanor bútore sairgán ciz dase nitti lagaiya táke. Ei sairgán ciz dase, ziín niki insanor bútore tái fore, baade bec ói zaile mogor yíin dase maincóre hálak gorí fele. Toi e dase añárar fúañti roiyé de koum iínottú ei ciz iín dase tarár bútore asé, tái baade iín dase taráttu bec ói giyé goi. Iín dase obar ói giyé goi de tálla añárar uore tará e kisímma dase añárar uore nainsafi, bossóluki goríbella dase taráttu cóoc ói giyé de. Toi iín ki ki hoitó gile ekkán óilde dase insanottu lalsi bari zon goi, no? Ekkán insanottu lalsi bari zon goi. Toi ziyánor zoriya tarár dase mani lalsi bariyóre duniyar doulot, pawar, dase mani faisaimmú, iínor dase mani iínolla buli hoóñçaibo, iínolla buli dase tará zaf maribo. Te endilla lalsi bari giyói tarátti. Toi dui nombor mazé tarár guccár tará dase mani zehón lalsi zehón baijje, taráttu guccáyi baijje. Toi guccáyi tarfore insan gottú mogor guccá obar ói giyé goi, lalsi obar ói giyé goi. Eki simba tarátti ekkán dase mani moha hoto pare giyariya, no? Ekkán dase mani borai buzurgi, borai buzurgi, toi iín dase bari giyé goi tarátti. Te ar dase tarátti nizor dase dilor háec bari giyé goi. Te endilla sairgán ciz tarfore iín dase taráttu bari zonor zoriya tará añárar dase. Toi ehón dase hoilam de endilla. Te tarár bútore e kisímma lalsi, heros, baade dase nainsafi, no? Nainsafi, ar zonor uore dase mani buli goron, ar zonor uore dase dabau dhalon. E kisímma ciz iín goríbella taráttu cóoc dase beci ói giyé goi. Étella tará banoti dase kahani ókkol banai, banoti dase histori ókkol banai. Añárar dase mani hom, cóñço nozore saiyóre, dase añárar uore kisímma zulum ókkol, ei Bormar dase, Bormar ei dase intaha posond, racist dase lidar ókkol, racist dase guruf ókkol, toi tará beggúne mili zuli lamba thaim óite dase añáralla buli plan banai, engori dase systematically gori ziín niki Ne Win or zomanar lóti cúru goríyore, dase mani hás gorí Ne Win or zomanat eriya. Yián tulate cúru gorí añárar uore e kisímma plan banai, plan banai, zulum goríyore aite aite dase añárare last or mazé jenosaid foijjonto gorí aiccé de yián. Dase ek zoman goille lot fazar de ki óite gile itarar bútore e kisímma insanore dase hálak gorí fele de, insanor necarore hálak gorí fele, insan uggwar dase, insan uggwar dil, insan uggwar demak, insan uggwar insaniyottú bair gorí fele de. E kisímma ciz iínor bútore bari giyé de tálla koum iínor bútore añárare endilla dase mani insanore insane no goré de endilla zulum ókkol gorí, jenosaid gorí añárar decottu bair goijjé de. Te endilla dase hoó za, endilla hoitam sai. Toi ar dase yiánor fúañti fúañti tará fúinni, hoóir, fúnir, toi dase hás gorí Ne Win or zomanar lóti óite ehón hoilam fán systematic tará bout dilla ain kanun ókkol, no? Ain kanun ókkol, baade dase local dase giya degree ókkol banai añárar uore dase bout dilla pabondi ókkol dase diyóre añárare dase tará añárar doholottú bair goijjé. Bormar dase mani hamottú bair goijjé. Ya, tará kobza goijjé, zomin kobza goijjé. Te añárar dase mani aste aste añárar dase lora sora, hana fina, daily añárar dase dinor insanor uggwá zindigi guzaribar dase añárar zindigir mazé tará át di felaiyé. Toi añárar dase daily solafirat foijjonto tará át diyóre, añárar dase mani engori mojbur banai, tará dase lasot mazé añárar ki hoódde, tará iín dase mani bidecitta gair kanuni ere decor mazé aiccé de. En hoiyóre dase mani añárar boilla boilla elzam ókkol diti diti diyóre dase onora beggúne hoi fare de endilla, ei dase aijja foijjonto añárar uore zulum gorat aijjó asé. Toi yar baade dase decot mazé onora beggún hoi fare de endilla hás gorí añárar Arkanor mazé, ehón Arkan Armir dase bouta urer. Toi tará ai baade yó, abbar ó de tará, tarár policy ó de Ne Win hókumote tará banail de, dase policy, strategy, iín dase ekkuçilla kanun, ekkuçilla dase mani saf añárar uore tar Moge yó cúru goijjé abbar. Te étalla añára Mogor átot mazé ehón dase ki hoó, endilla zulum ókkol ódde safar gorír. Te Mog foila dase Mog loi edde Borma loi miliyóre dase añárare duñraiyé. Te dase ehón Moge duñrar. Te Mogor zetodin foijjonto Mogor power dase mozbut no ó, zetodin foijjonto tarar átot mazé zomin no aiyé, etodin foijjonto tara dase mani duniyair dase support faibella, dase mani añárar loi mili zuli tákibo, gom gorí zindigi gorí, añárar loi dase mili zuli, dase mani ere decór mazé decór torki goríbo, no? Te añárare dase hók dibo. E kisime hotá ókkol hoil, zettót mazé tara furafuri tarar átot mazé giya aigiyé goi, dase kessú kontrol aigiyé goi, dec ar hás gorí Arkanor mazé, ettót mazé tarar dase awaz bodoli giyé goi. Awaz bodoli baade ódde tara bolke dase Thomiya Naingor dase speech-or mazé foijjonto baade dase Bangali go Bangali hoi bafi lebo no, endilla mikká ariya tara dase aggression, tara añárar loi dase gañrai gorí, añárar uore dase engori dase hotá ókkol hoó cúru goijjé, no? Toi dase foila Rohingya hoil, Rohingya to abbar dase Bangali cúru goijjé. Toi ódde dase mani policy zin niki Ne Win-or suror thaimot loti añárar uore dhoilla bodhilla giya goijjil, iínore dase itará yó dase mani ódde implement gora cúru goijjé. Toi hate speech ókkol dase tará yó diya cúru goijjé. Baade dase añárar zaga zobin kobza gora cúru goijjé, ódde mosjid madrasa tará yó báñga cúru goijjé. Toi e kisime aijjó foijjonto iín dase no fura. Toi Ne Win-or suror thaimot zin gorí accíl, iín ódde tará gorí aiyér. Te añára yián to hoitam saidde, añárar ei dase ducmon, añárar ducmon. Ta añára buzí de dase, añárar ducmon dase, añárar Bormaye dase zulum gorer, en buzitam. Ta hás gorí Borma dase mani fúañti sát doiya. Ta hás gorí añárar dase mani zulum ibáre añárar uore, añárare decóttu bair gorí, no? Genocide foijjonto gorónor ze uggúa systematic tara dase strategy banaiyé, ibár dase architecture óilde Mog, te ibáre dase implement gorí, ibár collaborator, ibáre dase sát doiya, sairáttu pembu gorí aibó óilde Borma. Te tara dunúa dase añárar ducmon. Te duni ducmone dase añárare, añára hom songkok koumore aijja eddúr foijjonto loi ainné añárare dase, ki hoó, genocide foijjonto tara gorí felaiyé. Tai te hálot to bodoliyóre ehón eddúr foijjonto ai foiccé. Aijja foijjonto añára dase decóttu refugee-r zindigittu uddár ói, añárar hók loi, añára dase decót zaibálla, añára aijja foijjonto dase kamiyab ói no fari. Tai étalla añárattu dase itara zetodilla gorí aibo óuk, ta añárar history re añárattu abbar zana foribó, buza foribó. Tai étalla añárar history saito gile bolke añára zeddúr foijjonto fúinni, dekkí, ba de dase foijjí, te entu buzí faridde bolke Arkanor mazé Dhoiya Boddir uggúa zomana, baade Wethalir uggúa zomana, dynasty hoódiriya. Te iín ókkol guzori aiccé, te baade Mrau dynasty guzori aiccé, Longre aiccé. Te ende dynasty ókkol guzoijjé de foila duwa dynasty mazé ze niki dec iyanore dase, dec iyanor mazé aiccíl manúic iín, iín óilde dase ki hoó, India subcontinent, Indiar subcontinent loi baza asé de, lagaiya asé de, culturally, linguistically, no? Endilla koum ókkol eçe aiccíl. Ziíne niki san fuza goittó, bel fuza goittó, baade dase gas fuza goittó, Buddho dormo yó maintó, toi baade fore zaiyóre dase entu kessú Musolman ói giyói. Endilla, endilla dase mani Indian subcontinent-or Indo-Aryan nor annú ókkol dase eçe dase aiccíl de zaga iínor mazé. Dase mani Diaoudi dynasty baade dase Wethali dynasty foijjonto. Toi yar fore dase mani 9th century-r mazé eriya. Toi 9th century-r mazé ei dase Mongoloid ókkol. Entu Arkanor, Rakhine Rumare farai, Iraudi Daingor entu Rakhine Rumare farai, Arkanor mazé goli, itara Alum Aron loi goille, bec gori goille. Te goli baade ziín niki Mongoloid ókkol eriya. Te itara goli baade eçe dase itarar loi maramari dóradóri di itara dynasty inore dase tara báinge. Te báñgi baade eçe aiccíl de koum iín loi, zate mix óiyore ze eggúa niki koum nile, ibare dase Mog hoó diya. No? Te ibare dase itarare tara abbar dase Aryan ó kuwale dase, Indo-Aryan en kuwale dase, hakikotor mazé ita Indo-Aryan no. Añára óilam de Indo-Aryan. Toi ei de asé, ei dynasty guzoijjé de iín foijjonto de asé age, de asé Indo-Aryan dynasty. Iínoré tarár hoitó saádde. Toi bolke history re leila, saitó gele leila goillé, Mog de asé bolke eçe accíl de koum, hakiki koum accíl de iín, Deañguti time ot, Deañguti dynasty time ot, Indo-Aryan, ki hoó de, Wedali dynasty time mazé iín de asé, añárar dhoilla koum. Dormo zendilla óibo, añárar dhoilla koum ibá. Te íntu bodoli óre de asé añára Rohingya hoó de koum ibá, ei de asé ki hoó, endilla Indo-Aryan dynasty re accíl de furan koum iín Indian subcontinent loi baza accíl de, eçe culturally lagai accíl de, ei koum iínor de asé silsila. Añára óilam de Rohingya. Toi fore zaiyóre ehón hoilam fán, dynasty iínoré báñgi óre de asé Mrau dynasty foijjonto, Mrau dynasty mazé aiyóre de asé Moge de asé eçe giya kuwalailo, giya failo diya, no? Ítara de asé eçe, de asé baccái, tarár átot mazé loi anilo, hókumot de asé tará kobza goilló de. Ó de asé unoré báñgi óre. Tará de asé bec bák Alwar loi aiccé zehón, to baade tará ei de asé dhoóñr ói giyé goi, power tará te aigiyé goi, te eçe koum iín loi miliyóre entú neile de Mog ibá koum ibá. To yá cúru ói giyé de koum iínor de asé history yá. To reality to endilla. Endilla óile yó mogor itará, tarár átot mazé ehón power aiccé, tará ziín lekér iín de asé history boni zar goi. Toi añárar de asé history de asé, tará añzai felaiyé, añárare de asé mani ehón neeli aiyér beggín asté asté. Toi ene ene ehón scholar ókkole hoó hoi gorédde, scholar ókkole lekáfora gorér, dhoóñr dhoóñr de asé elómdar ókkole lekáfora gorédde, eçe de asé ehón Bormaye hoódde, Bormar de asé decót, decóitta bonibálla, de asé Angulei Mrema Parama saibbe, Bormar de Englishor de asé foilar larair age accíl de, 1824or age accíl de, de asé manúic zetará asé, ítara eçe decóitta de. En hoilé íba dóilla udda, añára ehón foijjonto scholar ókkole hoitó saádde, ehón de asé 800, 900 foijjonto beci strong de asé record ókkol, document ókkol de asé duniyair mazé asé. Te eçe bútore foilar cúrur mazé beggúne nam dór de, onora fúnor, de asé, 1799 mazé Francis Buchanan e de asé leikké de, zibá niki Comparative Vocabulary of Some of the Languages Spoken in Burmese Empire, en gorí de asé zibá niki de asé document prepare goijjé ettór mazé, ei íbar mazé Rohingya foilar cúrur mazé eçe de asé bála gorí leikké de, de Rohingya hoó de nam íba dahá zar. Toi yar baade, toi íte nize baze de asé koum iín, Rohingya hoó de koum iín de asé lamba time loi táke de koum. Iín onora beggín nitti fúnodde hotá, yá no, iínore abbar de asé mani, abbar ekkán renew gorí, repeat gorí de asé onora hoibálla saidde. Te ei kisima 1891 mazé de asé classical janir mazé de Rohingyar nam, ziín niki Buchanan e leikkíl, íbare de asé abbar refer gorí rei, classical janir mazé abbar eçe de asé article ókkol leikké. Toi 1815 mazé de asé Germanor uggúa de asé author e leikké kitab, íbar mazé Rohingyar nam, no? Baade 1820t. Te iín de asé beggún 1824or age hoó de, age zodi accíl de óite gile. Te iín de asé eçe decóitta hoite gile, iín mozin de asé añára eçe decóitta, yián de asé honókkan eçe de cók cóba nái. Te kintu ehón ei de asé Bormar átot mazé, ítarar átot mazé ehón power aiyé, tarár Buddhismore zehón tará de asé mani promote goríballa sar, promote, te tará buzedde ki hoite gile, oinno dormo ókkol zodi añárar decor mazé táke, iín de asé añárar Buddhismolla buli de asé, ki hoó de, hótara asé, iínore saf gora foribó. Te endilla policy iín loi tará de asé duniyaire de asé tomacá dahái, añárare ediggín de asé zulum gorí aziya decor bair gorí, aijja foijjonto añára de asé nizor decót zaibella, añára de asé aijja añárattú mouka no ór. Toi étalla, toi yián to historically dekilam de. Toi baade ar de asé legally ba baade politically yó añára eçe Arkan, Bormar mazé de asé loillore faibar age loti eçe accílam de, iínor de asé sabut, baade loillore faibar diyó, añára hár de asé mani election or mazé pabon goijjí, no? Toi baade añárar maincé de asé government or position ókkolor mazé hár de asé department or mazé ham goijjé, bolke minister óite, doctor, engineer, baade army r mazé óite, police or mazé óite, oinno oinno department ókkolor mazé ham goijjé de, iín de asé proof ókkol, iín saite gile añára fully de asé uggúa citizen, uggúa de asé mani indigenous group or de asé right beggín loi, eçe añára uggúa enjoy goijjé de uggúa koum. Toi mogor añárare tará nainsáfi gorí ehón hoilam de, uottú hoilam de endilla, tarár bútor ek kisímma hodún de asé burai, ek kisímma hodún de asé fiyallu fes, fiyallu, fiyassi lusé ókkol tarár bútor goli giyé de, ziín niki tarár bútor de asé, ki loba, doda, moha, tana, Bormisor mazé hoó de. Ei cis iíne taráre de asé demak ar de dilore hosara goríyore, de asé insanore insane de asé naforot gore de dil ókkol taráttu foida ói, aijja 20-40 bosór, 50 bosór foijjonto añáráre zulum goríre aijja e hálotor mazé añára loi aiccí. Toi e hálotor mazé añárar de asé life or security nai, añárattu insan uggwá duniyar mazé zindigi haçibálla, ebbe hom mazé sair fañs kisimor de asé hefazot insan uggwáttu lage. No? Manúic uggwá de asé zindigi, life security lage. Manúic uggwár uore de asé mani, jan hótara goríbo, maribó, dóribo, haçibó, iínor hefazot lage. Ar de asé manúic uggwár uore honókkan nainsáfi óiye, íba de asé insáf faibálla, íbattu asé legal protection lage. Toi manúic uggwáttu háibálla, loibálla, táibálla, findíbálla, gór duar, hór suor, dabai, ocúd, hána fina, iínor de asé protection lage. Te ar manúic uggwáttu de asé ki hoó, nizor identity, nizor dignity, nizor de asé social support, ziín niki de asé psychosocial protection. Te maincóttu iín lage. Te añáráre endilla endilla sádi aifin. Te e kisim, e honó kisimor hefazot. Ehón hoilam de hefazot iínottú añáráre mahrum gorí félaiye. Te añáráre mahrum gorí aijja 20-50 bosór foijjonto añárar uore operation salai. Te Nagami onora beggúne fúnor, nitti fúnor, beggúne huá húi gorér. Nagami óite cúru gorí de asé, hoto saisonre, Nagami saisonre, Sueji saisonre, Zebe saisonre, baade Pretaya saisonre, folana dosona, ende saisonre de asé aijja añárar uore 32 salai. Añárar de asé decóttu eke eke hóbar de asé refugee banailo, hóbar de asé añáráre zulum goilló, hoto mar, hoto dilla, hoto hóti añárar uore goilló. Te ei hísafe añárattí ebela, añára uggwá insán, añára eçe de asé duniyaiye hoór, baade de asé kanune hoór, baade insáfe hoór, añára eçiyar hókdar, añára eçiyar zomin iánor de asé añára malek, añárattún eçe furafuri dohól asé, añárattú eçe aijja 1000 bosór foijjonto añára táki de yián, yián añárar zomin. Te étalla añárattú húciyar ówa foribó, añárattú ehón húciyar ói nize baze de asé, añárattú ehón añárar MP sáfe hoiyé fán, añára nize baze ettefak, ettehad hoó de yián duniyai honó gorí di no faribó, añárattú añárar ettefak ówa foribó, añárattú añárar miliyóre de asé añárar de asé leadership, añárattú muúmikká loi za foribó. Toi baade añárar de asé ki hoó, koumor bútottu danicwar manúic ókkol añárattú banai tula foribó, ziíne niki koumore muúmikká lead gorí zaibó. Te étalla iín beggín fura óibolla, añárar de asé Rohingyar mosala yián hól ói, añára ekkán muúmikká kúcahal zindigi oinno koumor dóilla Bormar mazé abbar gorí faribálla, añárattú ekkán ki hoó de strategy zorurot. Zibá niki ehón MP sáfe hoiyé de endilla, añárar de asé mani Rohingyar uggwá dream or zorurot. Te e dream íba ehón de asé Bormisor mazé buzá de háiye, English or mazé hoi de háiye. Te íbare añí de asé mani barir mazé, añárar Rohingya zubanot zodi hoitó gile, insán uggwáye duniyair mazé, ki hoó, cánti hoó de yiánor tuadiri, no? Te insane laf, cánti, kamiyabi añárar tobligor mazé nitti fúintam. Te yián óilde de asé mani insán uggwáye nitti saá de ekkán cis. Te iínore laf, cánti, kamiyabi, baade muúmikká torokki, muúmikká de asé mani ki hoó, ekkán zindigi ó. Te yiánore añára faibálla, añárattú, añárar dream ki ówa foribó hoitó gile, añárar Arkanor mazé, añárar zindigi ze bafdadar de asé zindigi ze zomin accíl, no? Añárar bafdadar dina zagat mazé, añárattú cántir sáte, azadir sáte, baade ar de asé izzotor sáte añárattú eçe tái fara foribó. Toi dui nombor mazé de asé añárattú ki hoitó gile, de asé Rohingya hoó de, zene ekkán pecán asé, añárar sinno asé. Toi sinno yián loiyóre de asé añárattú zindigi haçi fara foribó, yiánore de asé beggúnottú kodor gora foribó, izzot gora foribó. Toi ar de asé oinno koum zendilla asé, oinno koum zendilla Bormat mazé de asé, tarár de asé decóttiya, tarár de asé equality, baade de asé ki hoó, equal right, baade kanun mozin eriya, kanun mozin equal right, equality, baade citizenship, iínore fully de asé añárattú de asé enjoy gorí añárattú iínor hók asé, iíno añárattú fai fara foribó. Toi ar de asé hókumotot mazé añárar de asé ki hoó nomainda tái fara foribó, añárar zominore añárattú hókumot gorí fara foribó, añárar koumore añárattú cácon gorí fara foribó, koum, Añárar koumoré, añárar hókumot, añárar de asé zagaré, zominoré añárattú hókumot gorí fara foribó. Toi ar de asé ki hoó, añárattú añárar zominot abbar de asé furafuri zai fara foribó, añárar zomin añárattú faa foribó, añárar hók, añárar de asé ki hoó, za kessú nuksan ói giyói, ín beggún añárattú faa foribó, nuksan ói de ínolla añárattú gunári fai fara foribó. Toi añárattú uggúa añáráre hefazot gorí fari de, añáráre añára hefazot gorí fari de, endilla ekkán de asé sóolot añárattú táa foribó. Añáráre añára hefazot gorí fara foribó, ar zone aire de asé furafuri hefazot goríbo hoó de yían, ar zone hefazot goríbo hoó de yían añárattú biccác nái. Te étalla añáráre añára hefazot gorí faribálla furafuri añáráre añára hefazotor ekkán sóolot táa foribó. Toi baade za kessú añárar uore zulum setum, za kessú añárar uore zetorilla onniyai óiye, toi iín beggúnolla de asé añárattú insáf fai fara foribó. Toi muúmikká endilla ar añárar uore no hoán, no? Ze zulum, ze genocide, ze de asé ethnic cleansing añárar uore óiye, iín de asé ar endilla no óibo de yían, no fán, yíanoré de asé mani hefazot gorí faribálla, yíanoré muúntu dhál di faribálla, toi genocide ottú basai faribálla, añáráre añárattú endilla sóolot ekkán tái fara foribó, añárattú yíanoré banai fara foribó, establish gorí fara foribó. Toi ar de asé añára Rohingya hoó de koum ibá hono, ki hoó de, bura koum no, Rohingya hoó de ibá eggúa de asé insánor dhoilla insán, añára de asé cántiré tuwai. Étalla añára Borma Arkanor mazé hás gorí zetorilla koum ókkol asé, iín loi beggún loi mili zuli cántir sáte éçe zindigi gorí de yíanoré peaceful coexistence yíanoré añára sai. Toi yían ekkán yían de asé añárar dreamor bútottu yían. Toi étalla, toi muúmikká añárar de asé zagar mazé añára ekká de asé, izzot aburú táke de endilla, insáf táke de endilla, lamba thaim foijjonto de asé mani cánti táke de endilla, de asé peace, cánti táke de endilla, de asé ekkán de asé mani mahól añárattú toiyar gorí fara foribó. Toi yíanolla bóli añárattú beggúne mili zuli muúmikká ham gorí za foribó. Toi ehón de asé, ei de asé dream yían eriya, ze hoilam, beggúne de asé ek ekzone ek ek dhóilla gorí hoór. Toi beggúnor de asé mani moksód óilde añárar zagar mazé añára cántir sáte zindigi gorí faron. Toi yían añára saidde, yían añárar dream. Toi ei yíanoré añára implement goríballa, añárattú yíanoré implement gorí fara foribó, añárattú yíanor uore de asé mani héyal diya foribó. Toi añárar de asé muúmikká activism gorír, ehón activism gorír, no? Lidari gorír, ba de asé sodori gorír, añára de asé dórmo gorír, no? Za kessú gorír gorír. Eçé de asé añárar ei zindigir mazé, añárar ei zindigi inor mazé, ei Rohingyar dream yían, Rohingyar de asé hóab yían, eçé de asé táa foribó. Toi añárattú añárar manúic banaiyóre tula foribó. Toi hás gorí juan ókkolore de asé añárattú tawajju diya foribó. Toi ekkán ciz de asé añáttu eçé yían mazé hoitó mone hoódde ki hoitó gile, ei cizzán de asé añí fúnile motor añáttu kúb ocánti lage. Ki hoitó gile añára nizor koumoré nize de asé hosúri di diya. Añára nizor koumoré nize de asé nitte hosúri diyat táki, añára gom no, añára de asé mani hóraf, añára de asé tabbe gorí, añára ong gorí, añára eng gorí, añára, yían duniyat mazé bóle ze, zarai fore te bair gorí de yíattún aró bekuf ar nái. Zar koumoré te hóraf hoó de yíattún aró jahel ar nái. Te étalla ei cizzánottu onora mani de asé basi táiba bóli, muúmikká nizor koumoré nize de asé hóraf hoó de ciz yían. Nizor koumoré nize de asé mani de asé hékarot gorí de yían, noforot gorí de yían. Ei ciz yíanottú onora basibálla bóli añí onoráre azzur gorí, beggúnoré maf saiyóre hoóir. Toi añár koum zeddúr foijjonto onora añár abazzán fúnor, toi onora ei cizzánor uore de asé mani ekkána gorí héyal goríba bóli acá gorír. Toi nizor koumoré nize hóraf hoón, yíattún aró de asé mani ekkán bura ham ar ki óit fare, no? Toi táile nizor koumoré nizottú banai tula foribó de. Yían nizor zimma, nizor de asé, nizor uçí aidde nizoré nize hóraf hoó de endilla ar. Te étalla yían beci córmor hotá. Te ei ciz yíanottú onora basi táiba bóli acá gorír. Nizor koumoré nize hóraf no hoiba. Ze hóraf ham goré, te de asé kanun mozin, te de asé dórmo mozin, yíanor sáza te faibo. Mogor de asé, dase sára koum thíyare dase engori hóraf hon, sára koum thíyare dase mane noforot goron, sára koum thíyare dase hekarot goron, yián dase ekkán beci jahiliyot, yiánottú onora beggúne basi táiba buli acá gorir. Te incállah añára beggúne ei mili zuliyóre koumor dase ei suffering yiánore, no? Beggúne mili zuliyóre yiánore añára dase hál gorim buli acá gorir, koumor dase mustakbelore. Te yiánolla buli ehón zorurot ki hoito gile añára beggúne koumor hédmot gorir, koumolla ham gorir, activism gorir. Te ek ek zone uggúa uggúa, ek ek zone uggúa uggúa dase mane engori tonzim ókkol banai, party ókkol banai, engori ham gorónottún aró. Te añára zodi ki uggúa ekkán moksod ehón hoilam de endilla ekkán dream loiyóre, uggúa body boniyóre zodi muúmikká zai faille, tomma ze duniyar muúntu añára zaga faiyum de. Ar no óile beggúne leader dase, leader dase lage, leader bec óile, zeto bec óto gom, zeto bec ó eto dase mane gom gom dase idea ókkol nelibo, gom gom dase mane plan ókkol, strategy ókkol banaibo, ham bec goribo, ham dase koumolla bála, bála óibo. Te hár tobka tobka dase leader ókkol laibo, leader no laibo de no. Te añárattu usong, usong mudoiya koumolla, no? Manúic ókkol dase beca beci zorurot. Te hár dase peñac ókkol zorurot, daktor, daktor, mastor, engineer, bout beca beci zorurot. Koumor bútore iín nai diye tálla na, añára dase mane duggún dase mane duk fair, no? Te leader ókkol zorurot dahá sa, beggúne hono lead no goribo, no? Mane hon tobkar maze hone lead goribo dibo. Endilla ekkán uggúa system táa foribo, ekkán hierarchy táa no foribo ne. Te añára beggúne zodi muúntu zaiyóre zodi lead goijjum boi hoito gile koumore, te bela hár loiyóre dase hono hotá hoibo, no? Hár loiyóre hono hotá hoibo, mane duniyai dase confusion fori zaibo. Te táile añára beggúlla nitti funir, tuáñrar koumor hotá, tuáñrar koumor dase mustakbelor babote plan program, onor tuáñrar dase añára modot sodot goitté mole hár loi hotá hoó fore, háre hotá hoó fore de. Te beggúnor loi hotá hoi faribo né no faribo? Te tálla añárattu e cizzán beci zorurot óiye de, ki hoito gile, beggúne mili zuliyóre añáratti nizor koumor hátere, no? Koumor hátere nizottí dase ki hoó, ekkána gorí nizor hástire ekkána gorí hom mitaiyóre, no? Koumor hátere añára beggúne mili zuli endilla ekkán ham gorí fari né sai, ziyánore niki duniyai dase manilo, no? Duniyattú ekkán focus or zorurot, koumottú ekkán focus or zorurot. Zen niki hodún sasa manare dase dola, no, ekor laçi docor fusa hodún endilla ari, no? Ekor laçi docor fusa, ezzone ek tukura, ek tukura dile ek thal bonibo. Tendilla mani hodin dase asbabor hotá hoiddiri. Tendilla hodin dase moral hodin power ase, no? Mentally dase insanotte hodin dase moral power ase, moral power inoreyo, inoreyo dase mani sira sira gori rakile thal no bonowa. Toi ei moral power inore, moral dase authority inore honokkan maze zoma gora fore. Ziyon maze zoma goribo, yíane dase ham gori faribo de. Ezzone tiya tiya di zehón dase mane 1000 tiya, 1 lak tiya óibo, yían leke sokkan kini fare. Eki simma moral power zin ase añárar koumotti, leader okkolotti, activist okkolotti, in beggúnore zodi añára honokkanor maze zoma gori, to moral power yían dase ekkan dhoóñr ekkan moral power bonibo, dhoóñr uggwá dase mane dase authority bonibo. Te authority iba iye dase, yíane dase ham ziyán gore, yían dase mane hol óibo de. Ei sira sira gori zodi ham goille hol no óibo. Te moral power authority honokkanor maze zoma óiye de yían zodi honokkana mane dase awaz nele, awaz yían dase beggúlla asor goribo, no? Sira sitta, córo córo moral, córo córo authority zodi dase mane din bosór tiya hoi fariba, yíane asor hom goribo. Uwanttu beggún zoma óiye de yíanttu dhoóñr ekkán moral authority boinne de, yíane zodi honokkana awaz de, awaz yíane hazot golibo, yían dase mane effective óibo. Te tolla añára beggúne mili zuli añárar bútore dase zediggín zetulla activism okkol gorir, no, leadership dir, no, murubbiyana gorir, daktori gorir, mastori gorir, engineer, za kessú gorir ba, añára beggúnor dase ek ekzonottú ase de añárar dase authority yíanore honokkanor maze zoma goriyore, añára yíantu dase ekkán awaz nele fari né sai. Yá sira sitta gori awaz nelonor zoriya effective hom ór. Te tolla honor moksod óilde ki hoito gele, endilla uggwá body boni fari né sai, zibare niki duniyait ase, duniyait ase, iba dase Rohingyar dase mane Rohingyar kuza biyu gore de uggwá tonzim, Rohingyar kuza biyu gore de uggwá body, Rohingyar kuza biyu gore de uggwá committee. Ze tui ibá asé temporary óileó, periodic óileó, zendilla óuk, mone hoó ibár endilla uggwá asé body, endilla uggwá system tákon sa añárar bútore. Toi ibá dehón MP sábe hoilé fán, toi leadership hoó de ibá asé, mane collective leadership óuk, no ede hono permanent hono ówa no forer, ehón duniyat asé collective leadership loi soler. Toi étalla de asé añára ek kisim ekkán ham zodi añára bumika gorí fari de óite gile, toi incállah añára bumika bori fari, ar no óite gile añára de asé dure fori táki, dure tái zaiyum boi, fissá tái zaiyum boi, no? Étalla añára de asé mane beggúnor uore dorhás ki óite gile har, añár bái ain, bóin ain, añár murubbi hózarat ókkol, no, hás gorí activist ókkol, añárar koumor de asé leader ókkol, onora beggúnore añár torfóttu de asé elteja, añár torfóttu onuród, añár torfóttu dorhás ki óite gile añára beggúne mili zuli ekkán Rohingyar de asé mane moral authority honókkanor mazé dol óiye de endilla uggwá body de asé onora beggúne banai faribálla kucíc goró, ziyánor zoriya bumika añára bori fariyum, añárar koumor de asé ocántire añára de asé mane cánti loi bodoli di fariyum. Toi koume zorurot goré de endilla cis yían de asé hámaha añárattu yíanoré gorón sa, ar no óile añára beggúnor hók adá no óibo, añára de asé nizor igore muntu di fanibo, no? Toi añára de asé Allar muntu córmindagit tákiyum, añárar hók adá no óibo. Toi añár hotá óilde eddúr, beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.